Xeev Luam Phaj Npas tau muaj kam tso duab uas yog yeeb yaj duab lub sij hawm nqaum paj nqaum nruas hais txog hnub Xas Mas Khis Mis Tas Phab Los Vias xyoo 2022. Kam tso daim yeeb yaj duab nqaum paj nqaum nruas xyoo Xas Mas Khis Mis Tas Phab Los Vias xyoo 2022 yog tau tso rau tog tsaus ntuj hnub tim 7 lub 10 hli ntuj xyoo 2022. Koom rau hauv pib thi no tuam thawj ntawm yawg Npus Lwj Mab Nis Voos lwm thawj pov tswj Xeev Luam Phaj Npas, muaj niam phauj Xib Lib Phoo Xub Phoo Thoo lwm thawj pov tswj Xeev Luam Phaj Npas, muaj niam phauj Kiau Thib Hav Fuk tuam thawj koom xum Suav tus tuaj mus nyob rau phab qaum teb Xeev Luam Phaj Npas. Muaj tsoom qhua hauv teb chaws txawv teb chaws nrog rau zej tsoom ntawm Nab Qhas Loos Phaj Npas tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Nyob rau lub sij hawm nqaum paj nqaum nruas xyoo Xas Mas Khis Mis Tas Phab Los Vias xyoo 2022 pom tau hais tias kuj yog tau nqaum paj nqaum nruas ob hnub tseem ceeb xws li hnub sib cog niam tes Mis Tas Phab thiab kam koom tes Los Vias muaj hnub nyoog puv yeeg 45 xyoos rau lub xyoo no thiab hnub teeb tsa xaim phauv phav ntxoj lwm tuam siv Los Vias muaj hnub nyoog puv yeeg 60 xyoo rau lub xyoo no. Yog li txoov kav pov tswj Xeev Luam Phaj Npas thiaj tau muaj kam koom tes nrog rau koom xum teb chaws sim neej txim siab Vias Nam tuaj mus nyob rau phab qaum teb Xeev Luam Phaj Npas thiab feem xov xwm txuj ci ntoj ncig Xeev Luam Phaj Npas ntawm kam tso yeeb yaj duab hais txog ob hnub tseem ceeb li tau los no. Nyob rau kam tso cov yeeb yaj duab no tau tso peb daim yeeb yaj duab xws li daim thib ib hais txog yawg hlob Hauv Ci Mis tseem nyob nrog nraim ntawm sawv daws lub siab, vim yog yawg yog ib tug tau tsav coj niam txiv zej tsoom teb chaws sim neej txim siab Vias Nam ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab txeeb kev muaj yeej los rau niam txiv zej tsoom thiab txeeb kev muaj yeej los rau teb chaws sim neej txim siab Vias Nam. Yawg tau ua lub neej nrog rau kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab siv txoj kev txawj kev ntse laj lim tswv yim ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab. Yog li ntawd yawg yog ib tug muaj txiaj ntsig zoo rau zej tsoom thiab muaj txiaj ntsig zoo rau teb chaws sim neej txim siab Vias Nam. Daim yeeb yaj duab thib ob yog tau qhia txog kev ntoj ncig ntawm yawg tuam thawj Kais Xoom Phuv Vim Ham thiab yawg tuam thawj Xub Pha Nub Voos yog ob tug hlub tshua ntev zej tsoom hlub tshua lub teb chaws, thiab kuj tau qhia txog hnub sib cog niam tes xyoo 1945, tau ua rau yeeb ncuab cov kab phav Fab Laj swb tso rho nyob rau xyoo no thiab ceeb toom peb lub teb chaws dhau ua teb chaws Ekalaj. Lub sij hawm no yeeb ncuab Fab Laj tsis yog swb tso rog nyob rau peb lub teb chaws xwb, tseem tau swb tso rog nyob rau ntawm Ilus Cim. Los txog rau hnub tim 22 lub 3 hlis ntuj xyoo 1955, rooj ncawg lug teeb tsa phav zej tsoom Pab Tib Vas Laus yog tau teeb tsa nyob rau ntawm xeev Hom Phas Thaj chaw ruaj khov ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab. Nyob rau hauv rooj ncawg lug no tau pom zoo teeb tsa yawg Kais Xoom Phuv Vim Ham los ua li kham tsav coj qhab nab peev xwm dab phav. Yawg tseem kiag ua li kham phav txoj hauj lwm peeb zeej peev xwm dab phav, thiab kuj tau qhia txog kev ntoj ncig ntawm yawg tuam thawj Xub Pha Nub Voos yog tau ntoj ncig ua luaj luaj hauj lwm mus ncig xyuas teb chaws sim neej txim siab Vias Nam rau xyoo 1971. Nyob rau hauv no ob tog kuj tau sib hloov kev paub ntau txoj hauj lwm ntawm kev tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, kev sib koom tes tseem ceeb mas yog Mis Tas Phab, kev sib koom tes tseem ceeb mas yog kev sib koom tes phib xeb thiab kam koom tes txhua fab ntawm peb lub teb chaws Laus thiab teb chaws sim neej txim siab Vias Nam ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab txeeb kev muaj yeej los rau niam txiv tsoom ob lub teb chaws. Nyob rau yeeb yaj duab daim thib peb kuj tau qhia txog kev sib fim kev phooj kev ywg ntawm teb chaws coj kev muaj vaj huam sib tsoom Laus thiab teb chaws sim neej txim siab Vias Nam tau qhia txog lub keeb kwm kev sib fim kev phooj kev ywg yav ntuj thaum ub ua ntu zus los txog rau hnub tam sim no tseem ceeb mas yog tau hais txog kev ntoj ncig ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab. Txawm hais tias ntsib txoj kev txom nyem npaum li cas los ob lub teb chaws kuj tau muaj kam thooj siab koom ntsws tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab thaum kawg thiaj ua rau kev muaj yeej ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab thiaj tau pab kaj peb lub teb chaws dhau ua teb chaws Ekalaj rau lub 8 hli ntuj xyoo 1945 thiab tau ceeb toom peb lub teb chaws Ekalaj rau hnub tim 2 lub 9 hli ntuj xyoo 1945. Thiab hnub tim 16 lub 10 hli ntuj xyoo 1945, lav thab npas hauv peb lub teb chaws Laus thiab teb chaws sim neej txim siab Vias Nam thiaj tau muaj kam sib cog niam tes hais txog Mis Tas Phab nyob rau tuam ceeb Vees Cas. Nyob rau ntawm peb daim yeeb yaj duab no kuj qhia txog kev phooj kev ywg, kev sib fim, kev loj hlob tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, kev sib koom tes ntawm yawg tuam thawj Hauv Ci Mis thiab tuam thawj Kais Xoom Phuv Vim Ham mus nrog rau yawg tuam thawj Xub Pha Nub Voos tau sib koom tes ntau txoj hauj lwm tseem ceeb ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab.